Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom, amang inang, selamat pagi, happy Sunday, Estomi, Bapak, Saudara-saudara. Puji Tuhan, kita sudah masuk di bulan Maret 2025, dan hari ini adalah minggu pertama, dan mari, amang inang, kita tetap bersyukur, memuji-muji Tuhan atas kasih karunia-Nya. Telah 2 bulan kita lalui 2025 ini. Tetaplah hidup di dalam doa, sembari berpengharapan di dalam Tuhan. Happy Sunday, selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini. Dan doa kami buat amang inang, angka amanami naung matua naung suda gogo, na so boi marminggu ala ni angka sitaonon, arsak ni roha, parungkilon, parsahiton, tongtong ma Tuhanta na mamasu-masu hamu saluhutna. Angka dongan na hinaholongan, tabi mardongan tangiang tu keluarga Sisolho Ale-ale, huria parhalado di dia pe hita nuaeng maringanan. Jala di Minggu bolon sadari on, mari Bapak Saudara-saudara kita mendengarkan firman Tuhan dan menghidupi firman Tuhan. 2 Musa 34 ayat 29 sahat tu 35. Jadi di na tuat i Musa sian Dolok Sinai, huhut patioptiop na dua lei panindangion di bagasan tanganna di na tuat i ibana sian dolok i. Alai ndang diboto si Musa naung marsinondang sisik ni bohina i, ala naung mangkatai ibana dohot Jahowa. Jadi dibereng Aron dohot sude halak Israel ma Musa, hape ida ma, nunga marsinondang sisik ni bohina, gabe mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi dijou si Musa ma nasida, gabe mulak nasida tu ibana. Si Aron dohot sude induk ni luhutan i laos mangkatai ma si Musa dohot nasida. Jadi dung songon i ro ma jumonok sude halak Israel. Gabe dipatolhas si Musa ma tu nasida sude hata na pinaboa ni Jahowa tu ibana di Dolok Sinai. Jadi dung tolhas hata i dihatahon si Musa tu nasida, dibahen ma sada pangkungkupi tu bohina. Alai molo masuk muse si Musa tu adopan ni Jahowa naeng mangkatai dohot ibana, dipasisi ma pangkungkupi i, paima ruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana dihatahon ma tu halak Israel hata na tinonahon tu ibana. Jadi diida halak Israel ma bohi ni si Musa pola marsinondang sisik ni bohi ni si Musa. Gabe dipasuang si Musa ma pangkungkupi i tu bohina, paima masuk ibana muse mangkatai dohot Jahowa. Demikian firman Tuhan. Huria na pinarhamaol ni Tuhanta, angka dongan na hinaholongan, di Minggu bolon sadari on dipangkulingi hata ni Tuhanta hita marhite perjumpaan ni si Musa dohot Debata di Dolok Sinai. Amang inang, dung diloha si Musa dua loh batu na parjolo ala ni murukna marnida pangalaho ni bangso Israel, disuru Jahowa ma ibana muse mambahen dua loh batu yang persis sama dengan dua loh batu yang pertama tadi, dan dia mengukirnya atau memahatnya di Gunung Sinai di bawah, ya, penyertaan Tuhan, ya, Bapak Ibu Saudara-saudara. Dan di sini dikatakan Tuhan bersama dengan Musa, dan Musa juga bersua dengan Tuhan. Maka Musa mengalami sesuatu hal yang sangat-sangat luar biasa, yang mana mukanya menjadi sangat bercahaya. Karena selama 40 hari, ya, selama 40 hari Musa berada di Gunung Sinai. Bapak Ibu Saudara-saudara, aha do na naeng sihangoluhononta sian barita na uli di Minggu sadari on, baik Evangelium dan juga epistel 2 Korintus 3 ayat 12 sahat tu bindu 4 ayat 2. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, marsinondang bohi ni si Musa ala naung mangkatai ibana dohot Jahowa. Wajah Musa bercahaya ketika dia berbicara dengan Tuhan. Nah, pertanyaan-pertanyaan mendasar yang perlu kita renungkan dan, ya, kita hidupi dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Kristus, amang inang. Yang pertama, Bapak Ibu Saudara-saudara, apa yang kita rasakan, apa yang kita alami ketika kita berjumpa dengan Tuhan? Ini pertanyaan pertama. Aha do na tahilala di tingki pajumpa hita dohot Debata di ngolunta? Yang kedua, apa yang kita rasakan, apa yang kita alami ketika kita selesai berjumpa dengan Tuhan? Yang ketiga, apa yang kita rasakan, kita alami ketika kita menerima Kristus sebagai Juru Selamat? Dan yang keempat, amang inang, apa yang kita lakukan setelah kita berjumpa dengan Tuhan? Tentunya pertanyaan-pertanyaan ini, amang inang, tadi kami sudah katakan, mari kita renungkan dalam kehidupan beriman kita. Asa unang asal pajumpa hita tong dohot Tuhan i di pardalanan ni ngolunta, manang ndang tahilala, ndang tasadari naung pajumpa hita dohot Tuhan i di ngolunta. Nah, di situasi kondisi kehidupan kita saat ini yang super duper sibuk, Bapak Saudara-saudara, ya, 24 jam. Kita sibuk dengan aktivitas, kita sibuk dengan profesi pekerjaan kita, hobi kita. Sehingga kita tidak lagi mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Sehingga kita tidak lagi mau bersua dengan Tuhan dalam aktivitas kehidupan kita sehari-hari. Sehingga keluarga kita juga tidak lagi mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Jangan sampai, amang inang, unang ma sanga songon i ngolunta, keluarganta, komunitasta. Ya, kalau sampai seperti itu, Bapak Saudara-saudara, tentunya kita mengalami kekeringan rohani. Karena aktivitas-aktivitas kita. Nah, angka dongan na hinaholongan, si Musa, ketika dia berhadapan dengan Tuhan dan berbicara dengan Tuhan, dia mengalami transformasi. Ya, amang inang, perubahan. Dan perubahan itu apa? Wajahnya bercahaya. Nah, amang inang, tontu naeng songon i ma hita di pardalanan ni ngolunta na mandok porsea hita di Kristus Jesus. Ingkon adong do perubahan na signifikan di hita angka na porsea. Di pangalaho, di pangkataion, di pamereng, di pangalangka, di tonga-tonga ni keluarga pe. Keluarga kita juga harus mengalami transformasi yang signifikan, amang inang, radikal, ya. Jangan asal Kristen, jangan asal keluarga, unang holan ruas sajo, alai ingkon gabe ruas na mengalami perubahan do hita ala perjumpaan dengan Tuhan dalam kehidupan kita. Kiranya kita menjadi orang tua yang, ya, memiliki karakter, memiliki iman yang kokoh, yang kuat ketika kita menghadapi banyak tantangan pergumulan. Sehingga kita, anak-anak kita, meneladani iman percaya kita. Songon ruas hita di tonga-tonga ni huria. Unang ma tong ruas na modom hita, amang inang. Alai ruas na aktif ikut serta berperan mendukung program pelayanan gereja kita. Ikut aktif dalam mengembangkan, ya, pelayanan-pelayanan di gereja kita, dalam memajukan pelayanan di gereja kita masing-masing. Sebagai pribadi, kita juga harus ikut aktif dalam mewartakan kerajaan Allah di dunia ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara, tidak ada lagi sekat yang memisahkan kita. Songon panindangion ni epistel di 2 Korint i nangkining, ndang adong be pangkupkupi i di hita. Ala ni aha? Ala naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tonga-tonganta. Nah, ini sering kami katakan, kita bersua dengan kemuliaan Allah. Kita kembali berjumpa dengan kemuliaan Allah karena Kristus Yesus Tuhan kita. Antong angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ketika Musa berhadapan dan berbicara dengan Tuhan, apa yang dia lakukan? Ketika selesai, apa yang dia lakukan? Dia memberitakan, dia mengatakan apa yang dikatakan oleh Tuhan kepada bangsa itu. Songon i ma nang hita, amang inang. Ate da, amanami, inanami na hinaholongan, jotjot ra hudokkon hami, kita pakai segala fasilitas kita untuk ikut serta mewartakan kerajaan Tuhan. Baik media sosial kita juga kita pakai untuk mewartakan kerajaan Tuhan melalui status-status yang membangun, melalui komentar-komentar yang membangun. Amang inang, ya, hati-hati di zaman kita saat ini, Bapak Saudara-saudara, dalam menggunakan media sosial kita. Jangan sampai, ya, iblis memakai kita untuk menggunakan fasilitas kita mewartakan hal-hal yang tidak baik. Kita harus pakai segala fasilitas yang kita punya untuk mewartakan kerajaan Allah, untuk menyatakan kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sekali lagi, apa yang kita alami ketika berjumpa dengan Tuhan, apa yang kita alami ketika selesai berdoa, apa yang kita alami ketika menerima Kristus sebagai Juru Selamat, dan apa yang kita lakukan, ya, setelah berjumpa dengan Tuhan. Apa yang kita lakukan setelah menerima Kristus sebagai Juru Selamat kita? Buku Endenta mandok, ya, tung halak na margogo, ya, di ayat 3, margogo marsahala do inna kan, parjamita i, sipartangiang i. Nah, demikian halnya Bapak Ibu Saudara-saudara kita yang mengaku percaya kepada Kristus. Tuhan memberkati amang inang, apapun pergumulan yang sedang kita hadapi saat ini, tetaplah engkau ikut serta menyatakan kuasa Tuhan melalui pergumulanmu dalam kehidupanmu, dalam keluargamu, dalam profesimu. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.